Ай мубарак, Рамазан ай, гелдинг бизге айлана. Бары аламны пачасы бир Аллагьдан сайлана. Хош гелдинг деп къулач яйып, сююнюп къаршылайбыз. Аллагьыбыз берген савгъат, сенден тоюп болмайбыз. Сен гелгендей гьар ожакъгъа берекетинг де гирсин, бары бусурман умметге Аллагь талайлыкъ берсин. Ай мубарак, гьюрметингден аврувлагъа себеп бер, гьар гюн тутар оразагъа минг артдырып савап бер. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان. Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар. Уьюгюзге яхшылыкъ. Гьюрметли къаравчулар, биз бугюнгю берилишни етип гелген сыйлы Рамазан айны сыйлылыгъы гьакъда лакъырлашма токъташгъанбыз. Бусурманлар учун инг де аслусу гьисапланагъан сыйлы Рамазан ай етишип гелди. Шу айда Аллагь бизге сыйлы Къуранны йиберген. Мугьаммат пайхаммарны, Аллагьны сыйлы саламлары болсун, гьадисине гёре, Рамазан айны гелеви булан женнетни къапулары ачыла, жагьаннемни къапулары ябыла. Бу айда товба этгенлеге гечилмекни умуту кёп къадар арта. Этген ишлери мизан терезелер булан чегилгенде де, олар яхшылыкъгъа багъып, авур тартажакъгъа умут эсе. Яратгъан 12 айны ичинден айырып йиберип бир айны шулай артыкъ абурлу, сыйлы, баракатлы этген. Оьзге айларда да, башгъа 11 айны ичинде бусурман адам Аллагьу Таала гери ургъан затлардан гери урулуп, яратгъан затланы юрютюп, шолай юрюмеге тийишли бола. Ва амма Аллагьу Таала шу Рамазан айны онча да олай артыкъ сыйлы этген, инсан баягъы яратылгъан бираз хантав болмакъда, бираз гьайсызлыкъ этип къоймагъа болагъанлыкъдан. О саялы шу 11 айны ичинде инсан бираз хантав гьалда юрюсе де, Аллагьу Таала шу Рамазан айны этген оьзюню рагьмусун, оьзюню гечмагъын тёкмакъ учун. Шу 11 айны ичинде хантав гьалда юрюген буса инсан, бираз Аллагьны ёлундан тайышып юрюген буса, ата-анагъа абур этмакъ якъдан, уьй агьлюню сыйын, абурун сакъламакъ якъдан, яшланы тарбияламакъ якъдан ва бары да авул-хоншу болуп, дос-къардашлыкъны юрютмакъ болуп дегенлей, шоланы учун, шоланы тизмеге, тюзлемеге, эс тапмагъа шулай Рамазан айны бир себеп этип Аллагьу Таала берген. Оьзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмада айта: «رغم أنف امرئ», – деп айта. Ол адамны бурну ерге тийсин деген Пайхаммар. Ерден бети сюйрелсин деп мисал гелтирип айтгъан. Оьзю Рамазан айгъа етишип, Рамазан айда гюнагьларын гечдирип бажармагъан адам деп айтгъан. 11 айны ичинде хантав гьалда юрюп, Аллагь айтагъан ёлдан чыгъып, гюнагьлар къазангъан буса, Аллагьу Таала берип тура шу Рамазан айны баракатлы этип, сыйлы этип. Бир аз зат магъа багъып белсенсегиз, белигизни къыссагъыз, бир аз зат магъа геч деп тилесегиз, мен гечемен, мен рагьму этемен деп айтып. Озокъда, ата-ананы гьюрметин сакъламакъ, къардашлыкъны юрютмакъ. Муна гьали бу гюнлерде, айрокъда уьйлерде турагъан гюнлер, уьйлерде турагъан вакътилер. Эргиши болуп, эргиши ожакъда гьар гюн эртен ишге чыгъып, ахшам гелип, ятып, юхлап, къайтып эртен ишге гетип тура эди буса, гьали бу гюнлерде шо вакътилеринде хантавлукъ этген уьй агьлюсюне, яшларына береген тарбияны, уьй агьлюсюнде дин гёрсетген кюйде юрюмакъны, бу гюнлерде уьйде турагъан вакътисинде шоланы барын да ойлашып йиберип, гьисап-суал этип йиберип, тюзлемеге къаст этмеге тарыкъ. Рамазан ай гертиден де бек сыйлы айдыр. Аллагьу Тааланы рагьмусу оьзюнде агъылып гелеген бусурманлагъа айдыр. Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрген, Рамазан айны ичинде женнетни къапулары ачылып, жагьаннемни къапулары ябыладыр. Шайтанлар бугъавланадыр. Рамазан айны ичиндедир Къуранны Аллагьу Таала тюшюрген. Рамазан ай, къардашлар, Аллагьу Таала башында адамланы рагьмулугъун яя, ортасында гечмеклигин яя, андан сонг да ахырында Аллагьу Таала бусурман адамланы жагьаннем отундан къутгъара. Рамазан ай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам белсенип ибадатгъа бериле болгъан, оразагъа, иътикафгъа бериле болгъан, межитде турагъан кюйде. Рамазан ай садагъаланы кёп эте болгъан, таравигь намазланы кёп эте болгъан, дуаланы кёп эте болгъан. Рамазан ай олай айдыр, оьзю Аллагьу Таала бизге берген, шу 11 айны ичинде биз оьзюбюз хантав болуп тургъан ерлерде, шоланы биз онгарсын деп айтып, шоланы биз тюзлесин деп айтып, алышынмагъа, янгылыкълар этмеге, Аллагьу Таалагъа ювукъ болмагъа, женнетни къапуларын ачып, шону ичине гирмеге деп айтып, шолай йимик себеплер этмеге деп Аллагьу Таала этгендир шу бизин сыйлы Рамазан айны. Шо саялы бу сыйлы гюнлер бусурманлар айрыча шабагьат болагъан Рамазан айдагъы оразаны тута, этилген гюнагьларына гьёкюне. Шондан къайры да аралыгъы бузулгъанлар булан ярашмагъа, алгъасамагъа, оьзюбюзню къардашларыбызны, ювукъ адамларыбызны уьстюне бармагъа, этилеген ибадатланы артдырмагъа къаст этилине, садагъалар этиле. Бу айыбыз, барыбыз да билебиз, бусурманлагъа Аллагьу Таала оразасын тутмагъа борч этген айлардандыр. Къуранда Аллагьу Таала айтып да тура: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Гьей, иман салгъанлар, деп айта Аллагьу Таала, сизге ораза язылынды, борч этилинди, сизден алдагъылагъа этилгенде йимик. Шо оразаны тутсагъыз, Аллагьдан къоркъгъанлардан болармугъайсыз, деп айта. Огъар гёре Аллагьу Таала да Къуранда чакъыргъан сонг бизин, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде де болгъангъа гёре кёп токъташгъан гьадиси бар оразагъа байлавлу. «من صام رمضان إيمانا واحتسابا», – деп айтып, ким Рамазан айны оразасын борч болгъан тутса, оьзю токъташгъан гьалда, инангъан гьалда, Аллагь янындан болагъан савапгъа да умут этген гьалда, ону Аллагьу Таала этген гюнагьларын гечер деп айтып. Огъар гёре шу Къуран аятлар булан, шу гьадислер булан барыбыз да билебиз, англайбыз, бусурман адамгъа, гьакъыл-балыгъ болгъан адамгъа, 15 йылындан оьтген, оразаны тутмагъа борч экенни. Ораза тутулмаса, тутмаса адам, Аллагь сакъласын, Аллагь янында уллу азапгъа тутулмагъа бола. Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта сыйлы болгъан аятларында: «Мен сизге Рамазан айда ораза тутмакъны борч этдим, алдагъы умметлеге борч этгенде йимик, сизин Аллагьдан къоркъмакълыгъыгъыз артармы экен», – деп айтып. Къардашлар, Аллагьу Тааланы гьажатлыгъы ёкъ бизин ачлыгъыбыздан, сувсаплыгъыбыздан. Аллагь оьзю билдире тура, бизге борч этгени Рамазан айда бизин Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз артыкъ болсун деп айтып. Аллагьдан къоркъмакълыкъ нечик бола, не зат бола? Аллагьдан къоркъмакъ бола уьч затны юрютген гиши. Биринчиси, Аллагьу Таала гери ургъан затлардан, гьарам затлардан сакъланмакъ. Экинчиси, Аллагьу Таала борч этген намаз болсун, ораза болсун, гьаж болсун, закат болсун, шону юрютмек. Уьчюнчюсю де, болагъан къадар Пайхаммарны сюннетин юрютмек, яхшы ишлер этмек. Шуланы уьчюсюн де юрютмек Аллагьдан къоркъмакъ бола. Яхшы ишлени кёп этмеге, ата-ананы, къардашланы ва оьзге айланабызда яшайгъан адамланы сююндюрмеге къаст этмеге тюше. Оланы арасында гечмеге тарыкълар бар буса, гечип, къылынмагъан намазлар бар буса, мекенли кюйде таравигь ва оьзге сюннет намазланы да къыла. Гери урулагъан амаллардан арек болмагъа гьаракат эте. Рамазан айда этмеге тарыкъ яхшы ишлерден барыбыз да билебиз, эшитгенбиз. Гюндюз оразасын тутмакъ, эртен намаздан башлап ахшам маркача болгъунчагъа ичине аш-сув гирмекден сакъланып, оразаны тутмакъ учун негети болмагъа тарыкъ адамны гьар гюн этилинеген. Сонг да ахшамында таравигь намазлар къылмакъ. Таравигь намазлар да сюннет болгъан ишлердендир, къылмагъа ибадатлардандыр бизин динибизде. Къардашлар, бу айры Рамазан ай. Гьали болгъунча биз таравигь намазлар бара болгъан бусакъ, Бирев-биревню ифтаргъа, ораза ачма чакъыра болгъан бусакъ, къардашлар, гьали энни эркин кюйде адамлар да чакъырып, ифтар да этип болмажакъбыз. Жамаат намазлагъа барып, таравигь намазлар да къылма болмажакъбыз. Бу, къардашлар, бизге арив эсделик. Нечик эсделик? Бу Пайхаммарыбызны заманында асгьабалары нечик тута болгъан оразаны, нечик ача болгъан? Олар да булай, гьали биз къылагъандайын, таравигь намазлагъа барып, межитлерде намаз къылмай эди. Олар уьйлеринде ораза тутуп, уьйлеринде ифтар да этип, уьйлеринде таравигь намазлар къыла эди. Гьали бир де адамланы эсине гелме бола, таравигь къылып болмажакъбыз деп пашман болмагъа. Бир де пашман болма тарыкъ тюгюл. Гьали дагъы да алгъасамай, тез-тез, гьали оразаны да ачып, межитге ярты-юрту чабып берип, таравигь къыламан деп, юхусурагъан кюйде таравигьлер де къылып, чалт-чалт уьюне къайтып геле эдик къайсыбыз да. Гьали буса эркин кюйде ашама да ашап, эркин кюйде уьйде, ожакъда токътама да токътап, эркин кюйде таравигь намазларыбызны да къылып алабыз, Пайхаммарыбыз буюргъан кюйде. Рамазан айда, къардашлар, хас окъда, муна гьали бугюнлер адамлар межитлеге парахат гелип болмай, шу аврувлар себепли болуп, о саялы ораза тутгъандан къайры, шу таравигь намазлардан хантав къалмагъа тюшмей, уьйде буса да, уьй агьлюсю булан буса да, яшлары булан буса да, шулай жыйылып, шу таравигь намазланы гьайын этмеге тарыкъ. Таравигь намазлар сюннет намазлардыр. Тёлевлери бар адам тёлевлерин къылып къойса да ярар. Таравигь намазлары къылып къойса да ярар. Яссы намаздан эртенги намаз болгъунча не вакъти къылса да ярар. Ону ичинде узакъ Къуранлар охумагъа шарт тюгюлдюр, арасындагъы дуаларын охумагъа шарт тюгюлдюр. Шу эки ракаат, эки ракаат намаз этип, сегиз ракаат этип, андан сонг арты булан уьч ракаат бир дагъы витр намаз да этип юрюсе, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисни тюбюне гирер: ким таравигь намазлар къылса, Аллагьгъа да инанып, шондан гелеген савапгъа да умут этип, Аллагьу Таала оьзюн женнет агьлюлерден этер, гюнагьларындан гечер деп айтып, шулай гьадисге гёре, шу таравигь намазлардан хантав къалмагъа ярамас. Озокъда, бугюнлерде халкъ бир ерге жыйылмакъны гери урулгъандан сонг, таравигь намазлар уьйде къылынса да, нечакъы да ярай, ярамайгъан заты ёкъ, гьатта талап да этилине уьйде къылынсын деп айтып. Уьйде уьй агьлюлер булан, яшлар булан мен негет этдим эки ракаат таравигь намаз къылмагъа, сюннет, Аллагьу акбар деп айтып, шу эки сёз булангъы негетни де айтып, гьар эргиши болгъан, къатынгиши болгъан, артына да тизип уьйню башы, яшларын дегенлей, уьй агьлюсюн дегенлей, шо таравигьлени къылмагъа тарыкъ. Ону арасында охулагъан тасбигьлени билмейбиз чи биз. Таравигьлени уьйде нечик къылайыкъ биз деп айтып сорав чыкъмагъа бола. Арасында охулунагъан тасбигьлер де сюннет ишлерден. Бир де охулмаса да, таравигь къылгъаны саналмай дейген зат ёкъдур. Шоланы охумайлы къылып къоймагъа да ярайдыр. Адам бусурман да, гьакъылбалыкъ да болгъан сонг ва ораза тутмагъа гючю де, савлугъу да болгъан сонг, ол адамгъа савлай Рамазан ай ораза тутмагъа борч бола. Рамазан айда ораза тутмакъны Аллагьу Таала борч этген, шо борч этгенде йимик тутмай къоймагъа ёл берген тайпа адамлар да бардыр. Шоланы биз эсгерип де гетдик. Аврувлу адамлар, намазы къалгъан къатынгишилер ва шоланы арасына гире сапардагъы адамлар да. Шо сапарда бар чакъы вакътисинде, сапарындан уьюне къайтгъынча, мукъим болгъунча, Аллагьу Таала шолагъа шо ораза тутмакъны борчлулугъун тайдыргъан, енгил болсун учун. Иш уьстдеги адамлар да, озокъда, оланы ишине агьамият берип къарамагъа тарыкъ. Не затгъа байлавлу ишдир, не ишдир? О ишге гёре гьукму этилине. Бары да ишде ишлейгенлеге ораза тутмай къоймагъа ихтияр бар деп айтып болмайбыз. Сонг да бу гьалиги яйылгъан аврувлар булан оразаны тутмайлы къоймагъа, мен авруп къалсам деп айтып, ондан къоркъуп оразаны тутмай къоймагъа ярамас. Неге тюгюл эсе, дохтурлар айта, дохтурланы сёзлерине гёре алимлер де айта, оразаны тутмагъы бу гьалиги дюньяда яйылгъан аврувгъа гьеч байлавлугъу ёкъдур деп айта. Амма бириси янын дохтурлар айта, ораза тутгъан адамны къаркъарасы гючлю бола деп айта. О саялы ораза тутмакъны гёрсете шулай заманларда. Озокъда, бир адам бар буса, оьзю авругъан, аврув уьстюне гелген, дохтурлар да айта буса огъар, сен тутма шо оразаны деп айтып, шо заман ихтияр бар айрыча шогъар ораза тутмайлы къоймагъа. Андан сонг сав болгъанда, Рамазан айдан сонг, тёлер шо тутмайлы къойгъан гюнлерин. Сонг да, къардашлар, бу бугюнлердеги бу уьстюбюзге тюшген аврувлар, дохтурланы сёзлери, уьйлеригизде туругъуз, чыкъмагъыз деп айтып, о янгыз дохтурланы сёзю тюгюл, бизин динибиздеги сёзлер де дюрдюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислер, шолай ваба аврув, югъагъан аврув бар ерге гирмегиз, шондагъылар чыкъмагъыз, авруйгъан адам аврумайгъанланы уьстюне бармагъыз деп айтып, бизин динибиз талап этеген ишлердендир. Биз огъар гьайсызлыкъ этип, биз ону енгил алып, тынгламайлы, шолай оьтгерсек, Аллагь сакъласын, биз динибизге де къаршы чыкъгъанлардан болабыз, Пайхаммарны амрусуна, буйругъуна тынгламагъанлардан да болабыз. Къардашлар, бу быйыл 2020-нчы йыл, орус тарихи булан, бусурман тарихи булан 1441-нчи йыл, Рамазан ай гелген, ажайып тюрлю ишлер булан, сынавлар булан Аллагь янындан гелген йылдыр быйыл бизге Рамазан ай. Бу гелген, бу бизге Аллагьдан тергев берип этилинип, бизге имтигьан этилинип, оьзю Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси булан билдиртген бу инсанлагъа гелген коронавирус деген аврувну гьакъындан айтайым. Оьзю бу гьали адамланы арасында кёп юрюлеген сёз бар: жума намазлар токъталынып къалды, жамаат намазлар токъталынып къалды деп айтып. Булар бары да, къардашлар, сизге алимлер, къадилер токътатгъаны муну оьзю Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре, Пайхаммарны сюннетине гёре этме тийишли шу вакътиде ишлеге гёре токътатгъан бары да къадилер. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыздан гелген гьадис бар. Ана Айшат радияллагьу ангьа Пайхаммарыбызгъа сорагъан заманда, шулай оьлюм аврув яйылгъан заманда нечик юрютейик биз бири-бирибизни арабызда, нечик юрютейик жамаат намазын, жума намазын деп айтгъан заманда, Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар, токъташгъан Сагьигьул Бухариде. Шулай вакътиде адамлар Аллагьгъа аркъа таяп, Аллагьдан артыкъ буюргъан зат магъа болмажакъ деп айтып, уьйлеринде турса, шо адамгъа шу вакътиде жамаат намазгъа бармай, жума намазгъа бармай, шагьитни савабы болар деп айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Къардашлар, мунда уьйде турмакъны мурады деген заманда, гьатта уьйге къамалып къалып, уьйню ичинде оьле къалды деген маъна тюгюл. Ай, мундан маъна, гьали болгъунча этилинеген жума намаз болсун, жамаат намаз болсун ва башгъа айры ишлер болсун, жамаат булан этилинеген, шолардан гери урмакъ. Ай, уьйге байлавгъан адам, уьйде турагъан адам, масала, оьзюгер байлавлу ашы болсун, оьзюню келпетин сакълайгъан, масала, гьалиги заманда такси болсун, шу ишлени юрютеген адамлар да, шо ишлени юрюте туруп да уьйде тургъан адам болажакъ. Башгъа артыкъ затланы арасына гирмей, сугъулмай тургъан адам. Сонг да Пайхаммарыбызны гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи васаллам, токъташгъан гьадиси, оьзю айтагъан: ким оьзю сав заманда намазгъа, жамаат намазгъа юрюсюн, жума намазгъа юрюсюн ва башгъа яхшы ишлер болсун, оьзю юрютеген, шоланы юрютюп болмай буса, масала, сапаргъа чыгъып яда авруп къалып, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан шо ишлени, шо этеген яхшы ишлени, жамаатгъа намазгъа юрюгенин, жума намазгъа юрюгенин ва башгъа этеген затларын, шоланы Аллагьу Таала этип тура деп яза. О саялы Аллагьдан къоркъагъан адамгъа, валлагь, мен жумагъа бармай къалдым, жамаат намазгъа бармай къалдым деп айтып, къыйналма тюшмей. Неге тюгюл эсе, Аллагьны рагьмусу эркин, ону савабын биз уьйде туруп да алажакъбыз, иншааллагь. Гери ургъан сонг, гьалиги заманда алимлер, бармагъыз жамаат намазгъа, жума намазгъа бармагъыз деген сонг, бизин тынгламагъа борчубуз алимлеге. Аллагьу Таала оьзю бизге берген эркинлик бар, «Яссиру ва ла туассиру» деген. Оьзю Аллагьу Таала, енгиллик этигиз, авурлукъ этмегиз деген адамлагъа этеген заманда. Аллагьу Таала оьзюню ахыры ёкъ яхшылыгъындан, рагьмулугъундан бары да бусурманлагъа рагьмулу болуп, рагьмулу ишлер этме кёп имканлыкълар бере. Гьар бусурманны яшавундагъы этген ибадатларыны, рагьмулу ишлерини къайтарышын кёп керенлер артдырагъан мюгьлетлерин Аллагьу Таала белгилеген. Ораза тутмакъ учун эки затны юрютмесе ярамай. Биринчилей, ниет этмесе ярамай. Ниетни биз маркача намаздан сонг, эртенги намаз болгъунча этме ихтиярыбыз бар. Ону да юрек булан этме тарыкъ. Авзу булан айтып, шо юрегин не затны токъташдырмакъ, о артыкъдыр. Сонг да шо ниетни гьар гюн этмесе ярамай, гьар гюн. Эгер де адам ниет этме унутуп къалса, шо гюнню оразасын да тутма тарыкъ, андан сонг Рамазан ай битген заман шо гюнню тёлеп де тутмаса ярамай. Экинчи зат этмеге тарыкълы затлардандыр. Оьзю оразаны ачар йимик, бузар йимик затлардан сакъланмакъ. Оразаны не зат буза? Аллагьу Таала яратгъан ярывлардан, тешиклерден къаркъараны ичине гёзге гёрюнеген чакъы зат гетсе, шо оразаны бузадыр. Авзу болсун, бурну болсун, къулагъы болсун, шолар бары да шондан гетген зат, гёзге гёрюнеген чакъы зат, шо оразаны бузадыр. Амма укол этген булан, гьатта капельница деп айта, шоланы этген булан оразасы бузулмай, неге тюгюл эсе, о Аллагьу Таала яратгъан ярывлардан таба этилинеген зат тюгюл, ону тюртюп, тешип йибере. Сонг да оразаны дагъы да бузадыр ювукълукъ этмек уьягьлюсюне. Оьзю къолу булан болуп бир иш этип, оьзюню шагьватын чыгъармакъ. Андан сонг да дагъы да оразаны бузадыр къатынгишиге байлавлу болгъан затлардан намаз къалмакъ, яш табып къоймакъ. Оразаны дагъы да бузадыр къусмакъ, иш этип къусугъун гелтирмек. Оьзю ихтиярсыз къусугъу гелип къалса, о оразаны бузмайдыр. Амма оьзю бола туруп шону токътатмагъа токътатмаса, шону иш этип, шо къусукъну гелтирсе, шо да оразаны бузадыр. Гьали дарманны гьакъындан, аврувну гьакъындан айтайыкъ. Ораза тутмайлы къоймагъа бар, ихтияры бар адамлар бар. Мисал учун, къатынгишиге намазы къалгъан ораза тутмагъа ярамай. О кепде эси ёкъ адам, эсден тайгъан адам ораза тутуп болмай. Сапардагъы адамгъа ихтияр бар оразасын ачмагъа. Шо сапаргъа чыкъгъан гюнюн ачмас, шо гюнюн ахырына ерли тутар, амма башгъа гюнлер ихтияр бар оразасын ачмагъа. Шо кепде оразаны ачмагъа ихтияр бар авруйгъан адамгъа. Авруйгъан адам авругъан сонг, дарман ичмесе болмагъандан сонг, шону ихтияры бар ораза ачмагъа. Сонг да шулай гьали бир даим авруп турагъан, бир де сав болмагъа умут уьзген адамлар бола, умут ёкъ адамлар. Шолай адамлар оразаны башындан окъ тутмайлы къойса да ярар. Амма шолай тюгюл адам, булай бир авруп къалгъан адам хапарсыздан, шо адам башындан окъ, гюнню башында ниет де этип, оразаны тутмагъа башлар. Андан сонг шо дарман ичмеге заманы гелген заман, шо ашамаса ярамай деп айтагъан ерине етишген заман, шо иш булан ачып къояр шо оразасын. Сонг да уллу адамлагъа да ихтияр бар ораза тутмайлы къоймагъа. Оьзлеге уллулукъ гелип, шо оразаны авурлугъун гётерип болмайгъан адамгъа. Шо оразаны аврув болуп яда уллулукъ гелип, тутуп болмагъан адамлар Рамазан ай битген заманда оразасын тёлеп тутар шо тутмагъан чакъы гюнлерин. О кепде ораза тутмайлы къойма ихтияр бар айлы къатынгъа, яш ичиреген, эмчек ичиреген къатынгъа. Шу къатынлар да Рамазан айдан сонг бир онгайы болгъан заманда, гелеген йыл Рамазан ай болгъунча шо ачгъан чакъы оразаларын тёлеп тутар. Эгер де айлы къатын оьзюню яшы саялы къоркъуп оразасын ачгъан болгъан буса, шогъар оразаны тутгъандан къайры тёлеп, бирдагъы уьстюне фидия да чыгъармагъа тарыкъ болур. Шугъар ошайдыр бары да адамлар, оьзю башгъа адам себеп болуп оразасын ачгъан. Мисал учун, адам батылып барагъан заман шогъар кёмек этемен деп айтып, яда бир, Аллагь гёрсетмесин, от тюшюп къалып, шогъар кёмек этемен деп айтып, шону тюбюне гирип айланып, шо ишлер себеп болуп оразасын ачмагъа тюшюп къалса, шулай адамгъа да оразасын тёлеме де тарыкъ, андан сонг уьстюне шону капаратын да чыгъармагъа тарыкъ. Шу Рамазан айны ичинде бек агьамиятлы берме тийишли бола оразадан да, таравигьлерден де къайры, Къуран охумакъгъа. Пайхаммар да, алайгьиссалату вассалам, кёп Къуран охуй болгъан. Жабрайыл алайгьиссалам оьзюне гелип, Жабрайыл алайгьиссаламгъа Къуран охуй болгъан. Ондан сонг бизин бусурман умметни ичинде къачан да шу Рамазан айда Къурангъа белсенип гелген. Намазны ичинде болсун, булай намаз болмай бир башгъа ерде болсун, башгъа тюгюл. Къуран охуп билмейгенлеге гьали Къуран охуп билмеймен деп индемей турмагъа тарыкъ тюгюл. Гьалиги заман телефонлар бар, башгъа кюйлери бар, башгъа къайдалар бар. Тынгласын Къурангъа дагъы болмагъанда. Рамазан айда оразадан къайры башгъа тюрлю яхшы амалланы да этмеге къаст этме герекбиз. Намазларыбызны жамаат булан къылмагъа къаст этейик. Къуранны кёп охума, зикирни кёп этмеге, ата-анагъа дагъы да бек рагьмулу болма, пакъырлагъа, етимлеге, къыйын гьалдагъылагъа оьзюбюзден болагъан кёмекни этме, садагъалар этип, адамланы сююндюрме, къардашлыкъны юрютме, хоншулагъа яхшы болма, таравигь намазлар къылма, тагьажжуд намазлар къылма, бизден болагъан гьар бир яхшылыкъны этме, гьатта жан-жанываргъа да, тилсиз гьайванлагъа да языкъсынма, яшланы кёп сююндюрме, гьар заман оьзюбюзге де, оьлгенлеге де дуа этме, Аллагь гюнагьларыбыздан гечсин деп, жагьаннемден сакълап, женнет булан сююндюрсюн деп. Сонг да, дагъы да агьамиятлы затлардандыр шу Рамазан айны ичинде дуа деп айтагъан зат. Дуа, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюне гётерилинген къолланы бошуна йибермес деп Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Огъар гёре шу хас окъда ораза тутгъан адамны, хас окъда оразаны ачагъан заман, хас окъда танг вакъти шагьардандан тургъан заман, намазлар этип битген заман, намазланы арасында этилинеген дуалар Аллагьу Таалагъа етишеген дуалардыр. О саялы шу дуа деп айтагъан затгъа бек агьамият берме тарыкъ. Хас окъда муна гьалиги шу аврувлар, шу къыйынлыкълар бусурман халкъны, савлай дюньяны халкъыны уьстюне гелип турагъан заман. Дуа, къардашлар, бусурман адамны савутудур. Биревю де бир заманда да шо дуа деп айтагъан савутун шо адамны алып чыгъарып, къолундан алып болмас. Оьзюню юреги булан буса да, къайдан буса да, не гьалда буса да, адам дуа этип туруп Аллагьу Таалагъа бола. Дуа деп айтагъан недир? Аллагьу Таалагъа тилемек, ялбармакъ, оьзюню къыйынын, тынчын айтмакъ, дюньясына, ахыратына пайдалы затны тилемекдир. Оьзюне тилесе де, оьзюню бусурман къардашларына тилесе де, бары халкъгъа тилесе де, иншааллагь, Аллагьу Таала шо дуагъа жавап бермейли къоймас. Не де шо сагьатына жавап берир, не де заман гетмек булан дюньясына жавап берир, не де шо оьзю айтагъан затны берип жавап берир, не де шондан яхшы башгъа затны берип жавап берир, не де ахыратда оьзюню рагьмусун берип, шо ахыратда оьзюню шо адамны рази этип, шо заман шогъар жавап берир. Амма жавапсыз Аллагьу Таала дуаны къоймайдыр. Сонг да дагъы да агьамиятлы затлардандыр Рамазан айны ичинде болма тарыкълы садагъа деп айтагъан зат. Хас окъда шу гюнлер, хас окъда, къардашлар, шу аврувлар, балагьлар бизден тайсын деп айтып, шу садагъа бек гючлю затдыр. Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: яшыртгъын этилинген садагъа къыйынлыкълардан къутгъарадыр деп айтып. Сонг да Аллагьу Таала балагьланы гётередир, аврувланы тайдырадыр, оьзюню аврувларын тайдырадыр, оьлюлерине пайдасы тиедир садагъа этмек булан. Шо садагъа Рамазан айда хас окъда гючлене, шону савабы. Неге тюгюл эсе, Рамазан айны ичинде этилинген сюннет ишлеге Аллагьу Таала борчун этгенде йимик савабын бере. Борч ишлеге буса Аллагьу Таала 10 керенге ондан 700-ге ерли артдырадыр, оьзю сюйген адамгъа дагъы да ону артдырадыр. Сонг да бусурманланы адатларындандыр, къачан да тезден берли гелген, шу Рамазан айны ичинде этеген садагъаларын, береген закатларын бермек. Садагъа да кёбюсю сорайгъан соравлар бола имам болгъан сонг. Борчу бар адамгъа садагъа этме яраймы деп айтып. Къардашлар, биз англайгъан кюйде садагъа мал булан бола деп эсибизде ойлашабыз. Садагъа бола къаркъарасы булан да бола. Садагъа бола тили булан да бола. Садагъа бола оьзюню иши булан, не этип бола буса да. О саялы, къардашлар, борчу бар адам, масала, садагъа этме яраймы десе, ярай дей алимлер. Неге тюгюл эсе, о бола яхшы сёзню айтып, о бола яхшы ишни этип. Гьали гьар бир адам оьзюню машинин оьтюп барагъанда токътатып йиберип, бир адамны миндиртип етишдирсе, шо да садагъа. Эришеген адамны арасына гирип, буланы ярашдырса, шо да садагъа. Сонг да Пайхаммарыбызны гьадиси бар, токъташгъан гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, садагъаны гьакъындан, къазават этмени гьакъындан. Ярлылар гелип Пайхаммарыбызгъа арз этген заманда: «Я Расулаллагь, байлар арив жигьатгъа оьзлер матагьын, малын берип, кёмек этип, оьзлер барып онда къазаватны савабын алалар. Биз ярлылар, бизге о даража ёкъ чу, биз не этейик?» — деп сорагъан заманда Пайхаммарыбыз айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тасбигьлени айтгъан: «Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар». Шуланы айтмакъ намазны артындан шоланы даражасына гетмек деген. О саялы ярлыман деп айтып, Аллагьу Таала берген эркинлик булан тасбигьни кёбек этейик. Сонг да Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ма кана Аллагьу лиюаззибагьум ва анта фигьим, ва ма кана Аллагьу муаззибагьум ва антум мустагъфирун», — деген Къуранда Аллагьу Таала. Аллагь айта Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен умметингни, инсанланы азапгъа тутмажакъман, сен ичинде бар чакъы заман», — деп айтып. Сонг айтгъан: «Мен умметингни, адамланы азапгъа тутмажакъман», — деп айтгъан, «шолар менден геч деп тилеген чакъы», — деп айтгъан. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала бизге билдиртген, оьзю бизин азапгъа тутмажакъ. Биревлени эсине гелемисе, бу бизге гьали гелген аврув азап деп айтып, тюгюл, къардашлар. Аллагьу Таала бизин гечмекни, тилемекни кёп этгенни сюе. Сонг да, къардашлар, гьар бир инсанны адатындадыр кёп тилеген заманда ялкъмакъ. Бизин олай Есибиз бар, оьзю тилеген чакъы сюеген. Нечакъы биз кёп тилесек, шончакъы бек бизин Аллагьу Таала сюедир, къардашлар. Сонг да бирдагъы зат бар, къардашлар. Адамлар, инсанлар дюньяда не затдан къоркъса, шондан къачалар. Амма Аллагьдан къоркъагъан адам Аллагьгъа багъып барадыр. Шулай Есибиз бар. Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Бу гелеген Рамазан айны гьюрметин сакълап, Аллагь да, Пайхаммар да рази болагъан кюйде юрютмеге бизге Аллагь насип этсин. Дагъы да шу Рамазан айны ичинде этмеге яхшы затлардандыр, хас окъда гьалиги заман, эки янгъа чыкъма ярамайгъан заман, уьйде туругъуз деп айтып бизге дохтурлар, алимлер айтагъан заман, уьйде тургъан сонг яшланы, кюлпетни гьайын этмек, шолагъа тарбия бермек, шоланы борчларын уьйретмек, тарыкъ-герегин уьйретмек, шолагъа ибадатны сюйдюрмек, дуа деп айтагъан затны, Къуран деп айтагъан затгъа, намаз деп айтагъан затгъа шоланы байлавлу этмек. Неге тюгюл эсе, булай башгъа гюнлер биз хантав къалабыз. Ишлеге гетебиз, аналары гете, аталары гете, яшлардан хантав къалабыз. Олар оьсюп къала бир аз заманны ичинде, амма дуа деп айтагъан ибадатгъа берилип бажармай, намаз деп айтагъан ибадатгъа берилип бажармай, ораза деп айтагъан ибадатгъа берилип бажармай оьзюню кюю булан. Гьали Аллагьу Таала бизин шулай уьйлеге къамагъан, гийдирген бизин оьзюню къадары булан, шону биз бусурманлар болуп зая йибермейли, арив къайдада, пайдалы къайдада дюньябызгъа, ахыратыбызгъа къоллама герекбиз. О саялы шо яшланы гьайын этейик, къатынланы, уьягьлюлени гьайын этейик, шолагъа сюйдюрейик шо ибадатланы, шону татывун билеген кепде. Уьйретейик шолагъа шону нечик этме тарыгъын. Оьзюбюз де башына тюшюп биринчилей шо ибадатланы юрютюп. Аллагьу Таала кёмек этсин, я Аллагь. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا Аллагь сени сыйлы этген, ай мубарак Рамазан. Сени къаравуллайдыр герти муъминлер гьаман. Йылда бир сен тюшесен къонакъ болуп умметге. Къарайсан ким болур деп белсенмеге гьюрметге. Гьюрметинг этегенлер гюндюзюнде ораза, гечесинде таравигь, гъыйбатдан авзу таза. Кёп охуйлар Къуранны, межитде де кёп туруп, садагъа да этелер беш намазгъа да юрюп. Абурунг уллу сени, эсгерсек бир нечесин, 83 йылдан артыкъ айтсакъ Къадир гечесин. Рамазан ай тюгюлмю Къуран тюшген оьзюнде, жагьаннемлер бегиле Пайхаммарны сёзюнде. Женнетни къапулары ачыладыр ол айда, гюндюз ораза болуп, тенглеше ярлы бай да. Шайтанлар бегитилип, болмас зарал этме, мунча сыйлы заманны къойма бошуна гетме. Рамазан ай исси гюн ораза тутгъан янып, ичежек къыямат гюн салкъын сувларын къанып. Женнетде бир къапу бар, Райян деп айтылагъан, ораза тутгъанлагъа гирме изну болагъан. Аллагьдан къайры ёкъдур билеген ону гьакъын, ораза тутгъанлагъа берилежек савабын. Ай мубарак Рамазан, сыйлы барсан нече де, сыйлылыкъдан къалышмай гюндюзюнгден гече де. Мабруксан, мубараксан, гёкчекдир сени атынг, билмейбиз мен макътайым къайсы бир сени затынг. Мени макътавум недир, сени макътагъан Аллагь, ай мубарак Рамазан, гьюрметинг уллу, валлагь. Валлагь, уллу гьюрметинг сыймасдай дазулагъа, алтын къаламлар булан язса да язывлагъа. Сени шапаатынгдан айырмасын Есибиз, тилейбиз, Аллагь, сенден тайдырмагъыр эсибиз. Оразасын тутгъангъа бар йимик уллу савап, тутмай къойгъангъа да азабы болажагъы гьакъ. Савлугъу да бар туруп тутмаса оразаны, гертиден де осалдыр ягьы-намусу аны. Ач болуп, сувсап болуп, напсынгны енгме къара. Геч болгъанча эсинг тап, оьмюр де бите бара. Бугюн мунда, тангала къабурда ятажакъсан, къыямат гюню эсингни алдынгдан къатажакъсан. Ол гюнню иссилиги гючлюдюр гьатдан озуп, адамлар къалажакълар терден сувуна юзюп. Муна шулай къыйын гюн, Аллагь, эт къабуллардан, юзюбюзню ярыкъ эт турагъанда къабурлардан. Аршынгны салкъынында насип эт ол гюн болма, Рамазан айынг учун рагьму гёзюнгден салма. Бугюнгю берилишни де тамамлай туруп, биз, гьюрметли къаравчулар, сизин барыгъызны да етип гелеген сыйлы Рамазан айы булан къутлайбыз. Ва Аллагь бизге кёмек этсин, Рамазан айны гьюрметин сакълап, оразасын тутуп, яхшы амалланы кёп этип, дюньяда да ва ахыратда да талайлылардан болмагъа.